ndi kwa Soldier ndipo mudzi muno tili ndi achibale amene ndili nawo pambali pangapo. Inuyo tangokhalanibe pomwepo kuti mumve kwenikweni kuti nchifukwa chani pabwera maganizo kuti tijambulanepo. Mayi wanga ine dzina Ine dzina langa ndine Luthi. muli ndi mwana uyu? Ndine mwana dzina ake ni Maria Pankhope. Maria Pankhope. Maria ipanopa tinganene kuti ali zaka zingati? Maria iyi ali ndi zaka zokwana 12. Anabadwa mu 2014 mu December la 21. Mmene akufotokozera kuti mwanayu ali ndi zaka zokwana 12, koma kuti mumuone mmene alili ndi zaka zikutchulidwazo mukhozanso kudabwa kuti kwenikweni ndi chani. Mwanayo anafoka ziwalo. Anabadwa choncho kapena zinayamba akukula? Mmene anangobadwa anapezeka ngati kuti ali ni malungo, kenako anadzachita ngati kukomoka. Atakomoka ndinapita naye ku nsanje. Tsiku lonseli ali chikomokeni, tsiku linayo chakumamawa ndi pamene anatsitsimuka. Madokotala atayesa mu njira yawo. Kenako tili nkati momulandirira chithandizo ku chipatala konko, anachita ngati kuti mwanayi apeza bwino. Ananditulusa kuti pitani ku nyumba. Ndikubwera ku nyumba kuno atatha mwezi 5, mwezi wa 6 kuti ndiyambe kumuteya kuti akhale pansi. Namwana kuti mwanayi sakukhala. Anabwereranso kupita ku chipatala akafotokozera madokotala. Madokotala anandiuza kuti palibe chovuta china chilichonse, mwanayi adzayenda, adzakhala pansi, adzakwawa. Pakana chaka chinatha kumona kuti mwana sakukhalabe pansi, sakukwawa, sakuyenda, sakuyankhulanso. Napanga programu yopita ku chipatala kubwereranso, ananditumiza ku Betikiwa ku Blantyre. Napezana ndi madokotala umene kuja anandiuza kuti mwana yakhala bwino, musadere nkhawa mayi, ife timuthandiza ndi ankampanga mafizo. Ndiye munthu amene nimaona ngati kuti mwina amene akumpanga mafizo mwina mwana wangayi ayenda kapena akhala pansi kapena akwawa. Pakana tinagwira chaka chachiwiri kupezekabe kuti mwana uja sakusinthabe kwina kulikonse. Pakana chachitatu, pakana chachinayi tikungoyendabe zaka zikutani zikudutsa, mwana sakutani sakuyendabe, sakukhala pansi. Pakana kufika tsiku la lero. Ndi mavuto anji amene mukumana nawo? Mavuto amene ndikukumana nawo ndikunena kuti mwana pokwanitsa zaka 12 wakhala ngati wakula. Kuti nimbereke ndikuvutana naye kumbali ya kumunda, sindikutha kugwira ntchito moyenerera, kapena kuti ndiyende motambasuka zikumandikanika. Mavuto amene ndikukumana nawo ndi ati ndi amenewo. Kudyesanso kumandivuta kuti nidyese. Muti kuyankhula kokha mathaka? Salankhula, sachita china chilichonse, amangokhala m'manja mwangamu ndikatopa naye kugonesa pamphasa tsiku lonse la mtero. Kumbali ya zakudya amadya bwinobwino kapena movutikira? Amadya movutikira, olonso kubiba amabiba movutikiranso. Ndimangokakamizabe kuti nanga ningomusiya lero osamudyesa. Nimayesesa basi panga mbe kakamiza basi kuti adye basi pang'ono kokha mwina adye basi. Ndizo kudya za Yesu zochita kusankhulira. Kutsata zofewa fari mano akuti atafune ngati mmene ferima atafunira anthu abwino zimakanika. Maria iyi panjinga ndithu ya Maria ya bwinobwinoko akhoza kuyenda? Akhoza kuyendera, kuyendera kwake mpofunika kuti ine ndipange kusapoti mwayikha sangagwire. Ndifuna kamba kuti amuzichita kumuyendesa kuguguluza. akhoza kukhala? Akhala koma kuti mwina ngonjinga zake zikhale ndi zopaniratu kuti ampane khosi kani mendoyi
yani pamimba apa kuti munango asachite gwede fa yoti kungoti mwamusi apena pachi kuti akhale basi amangotera basi akugwa. Hayi chamuno ndi mmene tamveramu nakuti Maria ndi zaka 12 ndipo paliyepa zambiri zimakhala zofutirako kuti azipangire mwa yekha. Nthawi zonse amafunika kuti pakhale munthu ompanga support. Ndi sangathe kungomusiya makuna kulikonse umene akupita mayiwa akuyenera kuyenda naye. Apa yekha kungokhala sizingatheke. Koma pakhale munthu oti amupange hodi. Kwa inu amene muli nako kuthekera kutithandizira mmene mungatheremo, tiyeni tigwirane manja kuti tione kuti Mariayo angapepukidwe munjira iti. Wa saizi yomwe ali ndi madyedwe kumudzi kuno ngofutirapo, motero ndiye kuti akuyenera kumayenda naye ndithu ngakhale kumunda. Lero amenepo sangangomusiya kwa wina wake koma akuyenera kumbereka. Titatagwirana manja zikhoza kutheka ndithu kuwapepusa pena pake. Manambala tikupasirani nambala yawo imene ikhale ikuonesa mmusini. Ngati muli ndi kuthekera kubwera kuzango ayendera ndikuti mukhozanso kulumikizana nafe ndikudzawapeza. Zikomo kwambiri kamba kokhala nafe. Club Junta, building better Africa.